Nemojte, sad maknite se proći tu, nemojte se muvat uopće tu. Čekaj, daj, čekaj. Prvo treba raspakirati, daj makni se. Makni se proći. Prvo treba mjesta napraviti, ne mreš tu, vidiš, makni stol taj. Znači, nismo ni počeli, već se bomo svadili. Rekao sam ti, pusti to, ja bom sve složil, ovdje makni se proći. Makni se proći. Ovo ide tu. To je ova donja. Čekaj, šraf. Kak sad to ide, je peti. Šraf CX, BX. Kaj kad nemaš alat, nemaš ništa, ajde, kam sad ovo ide, kama ide sad ovo, ajde. Daj ove tiple drvene sim. Prvo to nameći unutra u ove rupe. Onda kam ovo sad pak ide? Kam, ovo ne ide tu, ovo uopće to toga nije. Kaj si gledala uopće kaj si ti kupila, daj mi reci. Ovo onda ide tu jeboj, poj mater, onda daj sim to i onda vidiš tak, ovo je dolje na podu. Ovo je levi navaj, ovo je desni navaj, ovo je se samo zateži. Je, na opačke pante smo metnili, jebem ti, joj.